Mejuah-juah man banta kerina Moria si nikelengi kami, i bas PA-nta i bas wari enda, si jadi temanta ngepkep kegeluhen permata. Kekelengen i Dibata, menurut Jacques dan Gibbs, anak-anak adalah harapan untuk lusa. Kaum muda adalah harapan hari esok, tetapi orang dewasa benar-benar adalah harapan hari ini. Kai nge implikasina dari kalimat e? Jika gereja kehilangan anak-anak, gereja akan mati dalam periode waktu dua generasi. Jika gereja kehilangan kaum mudanya, gereja akan mati dalam satu generasi. Namun, jika gereja kehilangan orang dewasanya, gereja akan mati di generasi sekarang ini juga. E encidahkenca bahwa baik dewasa, baik kaum muda, bage pe anak-anak, kepeken memang semuanya ini penting untuk tetap banci megegeh i bas Kata Dibata, i bas persekutuan dengan Tuhan. Artinya, sebagai seorang dewasa bagi kita Moria, adi kita pe la megegeh, tentu anak muda ras anak-anakta pasti tidak akan megegeh. E maka kekelengen ni Dibata, Kata Dibata i bas wari enda tetap erguna man banta selaku Moria, bage pe terlebih man anak-anakta si nguda permata. Nina i bas Masmur 119 ayat 9 ras seh 16, si jadi bahan PA-nta i bas wari enda, si ncidahken nina ndai, dengan apakah seorang muda mempertahankan kelakuannya bersih? Dengan apakah seorang muda banci mempertahankan nandangi kegeluhenna gelah banci bersih, gelah banci tetap terjaga kemurnian hidupna, gelah ngasup ia menolak pengaruh asusila yang menandakan lingkungan fasik di mana dia tinggal? Ertina uga erbahanca gelah banci sekalak pemuda e, sekalak si nguda denga e, tetap megegeh ia di dalam segala situasi lingkungan kehidupannya yang mungkin saja bas paksa jaman genduari enda sungguh sangat banci ncedaken geluhna. E maka kekelengen ni Dibata lit piga-piga hal si harus ilakoken sekalak kalak muda. Si pemenana adalah membuat keputusan yang tidak bisa diubah untuk tetap setia kepada firman Allah yang tertulis hingga akhir hidupnya. Artina, si pemenana si la banci lang ilakokenna, mbuat keputusen bas geluhna. Keputusen guna tetap setia man Tuhan, kai pe pagi jadi, aku harus setia man Tuhan, e si pemenana. Si peduaken adalah si harus ilakokenna dengan mencari Tuhan dalam doa. Artina kai? La kepeken cukup ketika dia mengambil keputusan, "Saya harus setia kepada Tuhan," tetapi harus mencari Tuhan di dalam doanya, dengan tekun bersekutu dengan Tuhan, dengan tekun mencari wajah Tuhan. Si erbahanca ia tetap megegeh dingen selalu ada perlindungan yang datangnya dari Tuhan bagi kehidupannya. Si peteluken adalah dengan cara mengingat, menghafal akan firman Allah. Artina bagenda, la terjeng oge saja. Tetapi firman Allah itu banci tetap iingetna i tengah-tengah kegeluhenna. Segelah alu bage, ketika sesuatu hal terjadi bas geluhna, Kata Dibata si enggo ingetna ndai, si enggo irenungkenna ndai, em erbahanca ia megegeh dingen terlindungi dalam segala pencobaan, godaan yang datang di dalam kehidupanna. Janah si peempatken, dengan mengharapkan bimbingan dari Allah. Artina, ia terus harapken nandangi bimbingen Tuhan man geluhna. Alu cara kai? Alu cara ia terus bergemar dalam ketetapan-ketetapan firman Tuhan. Alu ia terus ngerenungken Kata Dibata bas geluhna. Segelah tuhu-tuhu bimbingen Allah e jadi man bana alu Kata Dibata enda. Janah si pelimaken adalah bersikap terbuka bagi kebenaran Allah. Artina dah kam la anggapna bahwa ia benar, tetapi terbuka ia akan kebenaran firman Allah, terbuka ia nandangi tuntunan akan firman Allah, terbuka ia nandangi petunjuk-petunjuk kebenaran firman Allah yang mengarahkan hidupna. Terbuka, ya, sangat terbuka hidupnya, dirinya akan kebenaran firman Allah. Janah si peenemken adalah bersukacita serta senang dengan perkataan Allah. Ertina dah kam i tengah-tengah kegeluhenna e, si jadi keriahenna e me ngerenungken Kata Dibata. Ngerenungken Kata Dibata i tengah-tengah geluhna, bersukacita serta senang dengan perkataan Allah. La akapna Kata Dibata e kata si sia-sia. La akapna Kata Dibata e tidak berkuasa, tetapi justru dia senang untuk merenungkan akan firman Allah dalam hidupnya. Janah si pepituken adalah dengan mengamat-ngamati hasil jalan-jalan Allah yang berlawanan dengan dunia ini. Artina nggit ia ngamati, ngerenungken, ngkusur-ngkusur Kata Dibata e i bas pusuhna. Dung e nina, ini jalan Tuhan, berbeda dengan jalan dunia. O, e kap Kata Dibata, la kap e man dalanken. Janah si terakhir, si pewaluhken adalah, dia tidak hanya sekedar saja untuk mengetahui akan firman Allah, tetapi menjadi kesukaannya untuk melakukan firman Allah di dalam kehidupanna. Alu bage waluh si kataken kami ndai, banci sikataken bahwa sekalak anak perana atau sekalak permata guna banci njaga geluhna tetap mehuli, la erpandangen, kuncina e me nggelem ras ndalanken aturen, undang-undang ras pedah Dibata. Nggelem ras ndalanken aturen, pedah-pedah Dibata rikut undang-undangna. Saudara-saudara perpulungen si nikelengi kami, Moria si nikelengi kami, adi siperdateken genduari geluh anak permata, apakah mereka mencintai akan aturan-aturan Tuhan, undang-undang Tuhan, ketetapan-ketetapan Tuhan? Piga persen akapndu si masih mencintai, senang akan pedah-pedah Dibata, aturen-aturen Dibata? La kin lah enggo akapna bahwa itu terlalu mengekang mereka. Itu tidak menjadi bagian hidup mereka. Itulah si erbahanca lanai akapna pas i bas geluhna. Padahal adi kita orang tua lit anakta permata, dahndu bage kel ate anakta. Banci min anakku e nggeluh bas pedah Dibata, nggeluh bas aturen Dibata, malem nari ateku, malem nari atena. Kekelengen ni Dibata. I tengah-tengah kegeluhenta si la banci langsetta adalah kita mempunyai zaman yang berbeda dengan anak-anak kita. Mungkin kita selaku Moria i bas generasi X. Sini cirina generasi X e adalah ngasup ngalaken risiko ras cukup matang erbahan keputusen. Sedangken banci jadi anak-anakta i bas generasi Z, si jadi ciri-cirina e me rukur instan, gendek-gendek ngenca ukurina. Individual, banci sisada ngenca nggeluh. La ia perlu melalasa kal pe si banci mempengaruhi ia, individual. Ramah teknologi. Geluhna adi lanai lit kuota banci ia stres. Lebih terbuka, lebih ku bas wirausaha, dingen pedas ku bas dunia kerja. Keadaan anak-anakta si permata. Mari siperdiateken keadaanta ndai. Kita generasi X ndai, ya, si lebih di dalam ngasup ngalaken resiko. Ia instan saja, gendek-gendek saja ukurna. Bukankah itu yang menjadi perbedaan di antara kita? Ngerana kita man anakta sikataken, "Kami mbarenda la bagenda, anakku. Bagenda kami, itu zaman mama, bukan zaman kami." Naik ka tensinta, merawa ka ateta, si sergang ka ia, sergangna ka kita. Ia pe stres ngenen kita, kita pe stres ngenen ia. E maka kekelengen ni Dibata. Alu bage, i bas wari enda segela banci silakoken temanta, ngepkep anak kegeluhen permata, si pemenana si la banci lang adalah mari kita bersama-sama belajar. Belajar dalam artian kita lebih mengenal, mengenal akan zaman anak-anakta permata. Zaman mereka adalah zaman yang sangat dekat dengan IT, dengan teknologi. E makana banci mbue hal si enggo iangkana. Ketika kita terus tertutup dengan keadaanta, dengan zamanta, tidak mau kita keluar dari zona nyamanta sebagai kita si enggo metua, mereka akan meninggalkan gereja. Alu bage kekelengen ni Dibata. Ngajari kita, mbabai kita, segelah kita si enggo dewasa, generasi yang lebih tua dari mereka, yang mungkin saja kita sudah nyaman dengan zona nyaman kita, cara bergereja kita, cara kita ngelakuken komunikasi. Tetapi ketika kita mau ngepkep permata, kita mau berubah. Kita nggit berubah i bas keadaan si mungkin siakap enggo nyaman selama enda. Segelah banci mulihi sikepkep anak-anak permatanta. Karena itu kekelengen ni Dibata. Segelah tuhu-tuhu i tengah-tengah kegeluhenta enda, banci kita jadi teladan man anak-anakta, bukan hanya terjeng berbicara saja. Janah banci sibereken ruang bagi mereka untuk ambil bagian dalam kegiatan gereja. La terjeng kita-kita saja lalap. Tetapi kita memberikan ruang bagi mereka untuk mengambil bagian. Dingen banci pe siadaken dialog. Dialog antara anak-anakta i bas tema-tema si mungkin saja kontroversial. Misalna aborsi, LGBT, mungkin mereka akan lebih terbuka. Mereka lebih rindu untuk memahami hal itu, memahami firman Tuhan dari hal-hal si mungkin idahna bas dunia luar. Janah banci ka pe siubah caranta. Artina, misalna selama enda sibahan hanya monoton saja, anak-anak permata e terjeng engge. Engge, tapi kita mengubah. Mari kita berdialog. Saya hanya mengarahkan kamu, tetapi kamu bisa mengambil keputusan. Mungkin e si genduari si niarapken anak-anak permata. Segelah alu bage kita banci kembali membawa mereka kepada kebenaran firman Tuhan. Jadi kekelengen ni Dibata man banta kerina selaku Moria, ntah kita i tengah-tengah jabuta, lit denga anak-anakta. Biasana anak-anak mulai umur 15 tahun, mereka sudah mulai meninggalkan gereja. Karena mungkin sifat dan yang mereka cari bukan hal yang menjadi selera mereka di gereja. Tetapi mulai 4 tahun seh 14 tahun, itu masih bisa kita kendalikan. Artina kai? Ketika umur anakta muda denga, 4 tahun seh 14 tahun, mari i je pe sididik, siprioritaskenlah tetap pendidikan agama man anak-anakta segelah ketika dia dewasa, dia tidak meninggalkan gereja, tetapi dia tetap mencintai akan firman Tuhan. Bujur.